Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sadhâjâ para tarètan, ngèrèng lanjuttaghi sèttong kajian, sèttong kajian ilmu pengetahuan kaangghuy memastikan untuk menemukan identitas ponapa kaulâ sareng ajunan termasuk orèng sè molja napa bhunten. Nèka dalam bentuk evaluasi. Kèr-mèkkèr kaulâ sareng ajunan kaangghuy memperbaiki diri kehidupan bhâdhân kaulâ sebagai orang yang beragama. Ghi tantona agama Islam, para tarètan. Napa kehidupan bhâdhân kaulâ ampon termasuk orèng sè molja napa bhunten? Otabâ sabhâligghâ, kaulâ sareng ajunan tergolong orang yang hina, yang sama sekali tidak mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laju pasèra, para tarètan, orèng sè palèng molja panèka? Tantona kaulâ ajunan sadhâjâ lakè' binè' towa ngodâ terro dhâddhiyâ hamba'èpon Allah sè molja, sè kamolja'anèpon èmolja'aghi sareng Allah, sè kamolja'anèpon èmolja'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughânan termasuk orèng sè èmolja'aghi sasami manossa'èpon. Molja menurut pandangan Allah, molja menurut pandangan Ghustè Kanjeng Nabi, bân molja mètorot pandanganèpon sasami manossa. Nèka kaangghuy menggali kesadaran para tarètan, kaulâ sareng ajunan ta' terro tantona. Ta' terro, ta' terro dhâddhi orèng sè hina. Ta' terro dhâddhi orèng sè calaka'. Ta' terro dhâddhi orèng sè èhina. Ta' terro dhâddhi orèng sè andi' identitas kehinaan. Nèka ta' terro bhunten sadhâjâ para tarètan. Mon sadar kaulâ sareng ajunan, mandhâr moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ ollèya bimbinganèpon dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aropa hidayah. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan èbukka' atèna sareng Allah sè èyessè'è kalabân kasih sayang bân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga abdhina semakin sadar, tamba sadar, tamba sadar. Jhâ' yèn abâ' panèka mamello' agama Islam terro dhâddhiyâ orèng sè molja, orèng sè ontong odi' neng dhunnya bân ngantos akhèrat. Ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon terro dhâddhiyâ orèng sè ontong, lakona kodhu alako bhâghus. Mon terro dhâddhiyâ orèng sè bhâjjhrâ, lakona bhâghus. Mon terro dhâddhiyâ orèng sè pojhur, ca'èpon rèng Madhurâ, hidup sè pojhur èngghi panèka lakona bhâghus. Dhâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè lakona bhâghus. Lakona mapan, lakona dihiasi kalabân akhlakul karimah. Dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala neng sèttong ayatèpon, èngghi panèka Allah adhâbu, "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Bâ'ân kabbhi alakowa bhâghus. Bâ'ân kabbhi alakowa bhâghus. Serrowan panèka tantona kaangghuy sadhâjâ manossa, lakè', binè', towa, ngodâ. Bâ'ân kabbhi alakowa bhâghus. La'allakum tuflihun, ma' sopajâ bâ'ân dhâddhi orèng sè ontong. Lako bhâghus panèka, para tarètan, ibâdâna lakonè sè wajib, sè sunnat samporna'aghi. Hubunganna ka Allah pamapan. Hubungan sareng sadhâjâ manossa pamapan jhughân tè-ngatè, para tarètan. "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Sè nomer duwâ', mon dhâddhi orèng sè molja, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè molja panèka kodhu andi' identitas ketakwaan. "Inna akramakum indallahi atqakum." Saongghuna orèng sè lebbi molja, orèng sè molja di antara padâ manossana menurut pandangan Allah, èngghi panèka orèng sè palèng takwa. Orèng sè palèng takwa nèka ampon sè palèng molja ampon. Orèng sè takwa, imtithalul awamirillah wajtinabun nawahi, ca'èpon ulama memberikan penafsiran. Orèng takwa panèka, para tarètan, orèng sè ngalakonè sadhâjâ parèntaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ajhâuwin ponapa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngalakonè ponapa sè èparènta, sè wajib, napa polè disempurnakan sè sunnat. Ngalakonè parèntaèpon Allah bân ngajhâuwin ponapa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' lakonè, torè jhâ' bâlik, para tarètan. Sè èlarang èlakonè, sè èparènta èjhâuwin, ghânèka kalèro. Jhâ' ros-terrossaghi, jhâ' ros-terrossaghi. Malè ta' dhâddhi orèng sè hina, sè èlarang sè èlakonè, sè èlarang èkatoju', sè èlarang sè èlakonè, èangghep profesi bân tugassa. Sè èparènta ta' ghellem sè èparènta. Pas ta' ghellem ghânèka calon orèng sè hina, orèng sè calaka', tapè orèng sè molja, para tarètan, parèntana Allah èlakonè, para tarètan, napa sè èlarang èjhâuwaghi, ta' èlakonè, karna terro dhâddhi orèng sè molja. Terro dhâddhi orèng sè molja. Orèng molja nèka bhunga, non. Orèng molja nèka bhunga, para tarètan. Bhunga, bhunga. Tapè manabi terro sossa, terro sompekka, ghi bâlik mon terro dhâddhi orèng sè calaka'. Sè èlarang lakonè, sè èparènta jhâuwin. Dhu, calaka', calaka'. Calaka' mon nga' ghânèka, pon. Tapè kaulâ ajunan terro kalabân bimbingan aghâma sè dhâsar Al-Qur'an, ampon èpadâpa' kaulâ dâ' ka ajunan sadhâjâ. Mon terro dhâddhi orèng sè molja, dhâddhi orèng sè takwa. Mon terro dhâddhi orèng sè molja, dhunnya bân akhèratta, padhâddhi orèng sè takwa, ngalakonè parèntaèpon Allah, ajhâuwi laranganèpon Allah. Jhâ' ngoca'an nga' nèka, para tarètan. Ma' dhâddhi sè haram. Sè halal mararat, apa polè sè haram. Dhâreng dhâbu nga' nèka. Ma' dhâddhi sè halal, sè haram mararat, ko'. Apa polè sè halal? Ghânèka pemahaman sè kalèro, para tarètan. Ghâmpang, sè halal nèka sè bisa ngalakonè kabhâghusân, bâdâ sè pangghâmpang bânnya'. Mèsalla adhâbu, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Nèka pon èghânjhâr. Subhanallah sakalèyan èghânjhâr 20 ampon. Bisa maèlang dhusa 20. Allahu Akbar sakalèyan èghânjhâr 20. Maèlang dhusa 20. La ilaha illallah èghânjhâr 20, bisa maèlang dhusa 20. Alhamdulillah èghânjhâr 30, bisa maèlang dhusa 30. Lah, ghânèka sèttong ucapan sè bisa mendatangkan pahala, para tarètan. Dhâddhi, lèsan kaulâ sareng ajunan jhâ' pangghâmpang ajhubâ'âghi menfitnah, mengadu domba, para tarètan, ya, mencaci maki. Ghânèka lèsan bisa mendatangkan dosa, para tarètan. Mon soal kawâjibhân asholat, sè wâjib bân sè sunnat, ghi' torè lakonè lakar kaènto syarè'at, ampon èparènta sareng Allah bân Nabbhina Nabbhi Muhammad èparènta. Karna orèng sè takwa pon tanpa berpikir, totalitas ampon siap melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Khairun nas anfa'uhum linnas wa ahsanuhum khuluqa." Saghus-bhâghussa manossa, para tarètan, orèng sè andi' manfaat dâ' ka orèng sè laèn, orèng lakè' rakana ajunan manfaat dâ' ka sè binè', sè binè' manfaat dâ' ka sè lakè', orèng seppo manfaat dâ' ka ana', sè ana' jhughân andi' perilaku akhlakul karimah, tawadhu' ka orèng seppo, neng keluarga ngaghungè manfaat, neng tatangghâ ngaghungè manfaat, sè andi' èlmo kalabân manfaat èlmona, sè ètitipin harta kakayaanèpon, manfaat kalabân hartaèpon, sè èparèngan jabatan, manfaat kalabân jabatanèpon, sè èlandasin kalabân ketakwaan bân keimanan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, para tarètan, èlmo mon èdhâsarè kalabân iman bân takwa, para tarètan, buwâna mapan. Buwâna mapan, asas manfaat, bisa menghasilkan kelembutan, sikap yang ramah, saèngghâ jhughân andi' dhunnya, para tarètan, èlandasin kalabân ketakwaan. Orèng sè soghi andi' dhunnya panèka memiliki sifat dermawan. Seorang pemimpin, napa saos ampon pemimpin panèka yang dilandasi dengan iman dan takwa, maka muncul sifatèpon sebagai pemimpin, ia belas kasih terhadap rakyatèpon. Punya belas kasih dan cinta terhadap rakyatèpon, sehingga kelembutan sikap, ungkapan yang ramah mampu memberikan kenyamanan tersendiri, bahkan kesejahteraan dalam kehidupan bersama-sama, nikmatnya hidup bersama dengan orang-orang yang memiliki nilai ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pastikan para tarètan, kaulâ sareng ajunan berupaya, torè berikhtiar para tarètan, dhâddhi hamba'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tettep ajâgâ iman bân ajâgâ takwa, ngalakonè sè èparènta sareng Allah, bân ajhâuwi ponapa sè èlarang sareng Allah, karna abâ' terro dhâddhiyâ orèng sè ontong, odi' neng dhunnya ngantos neng akhèrat. Terro abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng kabulâèpon sè dhâddhi penduduk sowarghâèpon Allah, akompol sareng Ghustè Kanjeng Nabi, akompol sareng sadhâjâ para sahabat, akompol sadhâjâ sareng para waliullah, bân akompol sadhâjâ orèng-orèng sè soleh, nè'mat di sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân bekal iman bân takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ kaulâ ajunan manfaat barokah odi'èpon. Amin ya rabbal alamin.